Мӕ адӕм, уӕ разы лӕууын ӕз ныфсджынӕй. Мӕ цӕсгом, мӕ намыс, мӕ къухтӕ сыгъдӕг. Уӕ хидвӕллойӕ уын лӕвӕрдта нӕ домӕн. Ӕз минтӕй нӕ хъазын, нӕ дӕн ысхуыснӕг. Мӕ хорз фыды номӕй, мӕ мады цӕсгомӕй, Мӕ Иры сыджытӕй ӕз бахордтон ард, Кӕй уыдзӕн мӕ дзырддаг ӕрмӕстдӕр рӕстдзинад, Мӕ адӕмы хъысмӕт, сӕ фидӕн, сӕ цард. Мӕ тохвӕллад адӕм, мӕ чысыл Ирыстон, Уӕ амонд уӕ цардыл мӕ сагъӕс, мӕ тох, Куы фехъусын иунӕг ӕфхӕрд дӕр уӕ номыл, Мӕ зӕрдӕ мӕ риуы ныккӕны уӕд богъ. Рӕджы нӕ Ирӕй ӕз балцы фӕцыдтӕн. Фӕндаггон мӕ бафарста, чи дӕ, кӕцон? Нӕ поезд сабыргай йӕ цыды хай кодта. Ӕз загътон мӕ мыггаг, кӕй дӕн ӕз ирон. Ирон чызг? Ирыстон? Нӕ фехъуыстон никуы. Фӕдисау и бӕлццон, ӕмӕ мӕм нымдзаст. Мӕнӕн та мӕ зӕрдӕ фырмӕстӕй скъуыйы, фӕндаггоны дзырдмӕ ӕфхӕрдау фӕкаст. Мӕхимид фӕтыхстӕн. Стӕй уӕд фӕкъӕртт дӕн. Мӕ ныхас уӕндонӕй, ӕргомӕй зӕгъын: ирон дӕн, скифаг, алайнаг сылгоймаг, стӕй амазонкӕйы ном дӕр хӕссын. Ӕз зондджын сылгоймаг, Сатана, Ацырухс, Ацӕмӕзы уадындз, Батрадзы ӕхсар. Нӕ мӕ зоныс ноджы, хуыздӕр мӕм ӕрбайхъус, мӕ ныхас дӕ зӕрдыл цӕрӕнбонтӕм дар. Ӕз дӕн Анахарсис, йӕ туг мӕ йе стӕг, Македонскийы ӕмкъай Роксанӕйы сих, Ӕз скифаг паддзах ус Тамиристӕн зонут, ӕрбайхъус мӕм ноджыдӕр, ма ныууджих. Ӕз Невскийы нана, дыккаджы Бурена, рӕсугъд Бурдухан дӕн, лӕджы ӕмсӕр чызг. Саразон Сосланы ӕнусон сӕфт ингӕн, Къостайы ирох фӕндыр, кады мӕсыг. Иссӕйы ӕхсаргард Чабӕханы тугӕй Советон Цӕдисы хъайтардӕн сгуыхт Гӕздӕнты фсымӕрты зарӕг дӕн, хъарӕг ӕз никӕмӕй къаддӕр дӕн, никуы дӕн рыгъд. Балойы фӕбогъ дӕн, Ӕскучиты Юри, ӕмбисондаг фесты Васойы ном кад, ӕз уыдоны фӕдон, уӕ зӕрдыл ӕй дарут, Дудараты Верӕ, Гӕздӕнты Булат. Нӕ фидӕн, Хаджидӕн, нӕ абон, нӕ фидӕн, мӕ цинтӕ, мӕ хъыгтӕ, мӕ бӕллиц мӕнӕн фӕндаггон, кӕд ноджы нӕ бамбӕрстай, чи дӕн, уӕд та ды зӕгъдзынӕн рӕстдзинад хъыгӕн. Ӕнӕзонгӕ лӕг дӕ, цӕй маст дӕм цы хӕссон, мӕ сагъӕс, мӕ катай, Ирыстоны ном, мӕ Иры хъысмӕтӕй кӕй бафӕрсон, чи у, мах абон нӕ зонынц, цы уыдзӕн нӕ сом. Ирон лӕг, Ды фехъус, ды бамбар мӕ сагъӕс, Фӕйнӕ дуры Иры мӕсыгмӕ хӕссӕм, Нӕ цӕсты гагуыйау нӕ Иры цыт хизӕм, Нӕ Иры мӕсыгӕн фӕкъулӕй тӕрсӕм. Нӕ горӕттӕн, уынгтӕн, нӕ хъӕутӕн, нӕ кӕмттӕн сӕ фылдӕрӕн зонут ирон нӕмттӕ нӕй, кӕмӕн сӕ ис, уыдон дӕр барӕй здухӕм ӕмӕ сӕ фӕкӕсӕм зыгъуыммӕ фыстӕй. Ӕнустӕм нын фарнӕн ӕгъдауджын фыдӕлтӕ ныууагътой мӕлгъы взаг, сӕ хӕзна, сӕ уарзт, цы йын кӕнӕм мах та, куы ныгӕнӕм не взаг, Нӕ мӕсыг цӕудзӕни нӕхи дурӕй саст. Цӕрӕнбонтӕм зонӕм, Ыстырӕй, чысылӕй, ӕвзаргӕйӕ не сты ӕртӕ фарны гукк. Ныййарӕг мад, не взаг, нӕ раттӕг фыдызӕхх, сӕ кадыл, сӕ номыл фӕкалдтам нӕ туг. Ирон фырт, дӕ мады фхӕрд ма бар мыггагмӕ. Ирон мад, дӕ хъӕбулӕн аллай зар. Нӕ Иры фӕсивӕд, дӕ фыдызӕхх хъахъхъӕн, йӕ номыл-иу равдис лӕгдзинады хсар. Ӕз дӕр уын ирон чызг, кӕм бабӕззон царды, мӕ Ирӕн нывондаг, мӕ хъару, мӕ уд, нӕ фидӕны тыххӕй уадз басудзон арты. Ӕрмӕст-иу мӕ хъарӕг иронау.